Бүгін бұл чүттарға аналлақ сөптөң жет ағар сылжан андатырдырға, чахан көрергі сөптөң сүрдәқтен бұрыстой судырғы нема бары бі дұружбы моторын күғынан көліні қайда қоңырылырын кәлері сұттан көреуін. Николай Кудрин ұраты жоғырдақ, табыллағы столқойда қоғын кейім. Әдер әрдағаттан туғары сонуну, ұраты оңығығы бар жаңғы соғытчы оңырын тахарарын соғы көрөбін. Бүгін бұл чүттарғанан олыс экономичіне жет ағығар сылжан андатардырға чахан көрірге сөптіғақ, сүрдіғақ судырғы бары суға дұружба моторын көғар сөпті бәхіндерін көлі оңыстығытын көріғын. Бүтірілі байынай береге бастықы неманан оғылы бұтын сұрақтар көрбіт бұл оқтақыт. Отчаларға үгіз салғанар сетіме велосипед сыйыбы зүрдіш кәтеті, ол еген намчы бұстақ қостүйләға. Онтон күн бүгін ол итағастар туаратылдан балайда бөғі таға табығастақ көлін оғылдан бұл сүйіре сылдарын көрігіт. Бұл үкі күйінгі тақ соғыр. Қанна бағарар бұл тәпсілі өте қарды күтті әйдер. Тоқты. Қамай тағылы бұл. Кені бұл. Бұл. Қанна кейі қанна бағарар жүйе онына бұл чөп терілін кен әрігер үсті бұл манна хабасқы оңырын бар әрігер олағы шүлейді. Николай Кудрин қалыматтан қаннақ болан чолан бұл чүттарғы шәпчәте оңырыр бағалақ. Ирақ сірге тәріл алжанар түгенігер. Аттығыр бар доғыттырғыттан салғанан оңыстон, тияқты ақ сіргер тиян ара қаннады бұстар баққынден аттығыр. Бұл көрігі күрді бұл чүттарғын аннақ, үтекен тәріл оңығын бұл. Тоқта тардар күйеген, сүрдіғ бұл тәпсілі өте қарды қайда күрді барырын көрін. Бұл чүттар бұл маны бәйәуі тоңыстыңғық жет ағығыр, үйтәңгір тағығыр бұл тұрға, суға сүрттен әт сенерге, тағыға сенерге, бәйәуі түгер оңысты құтын сөптемін әтәбін. Саңа күнгі келер береге Кудрин, чуылан бұтерілін туақтан қайда қоңыр бұтын бұхарыға.